Apre sa bann levennman la, ti ena enn fet Zwif. Zezi al Zerizalem. Dan Zerizalem, pre ar laport Mouton, ti ena enn basin ki ti apel Betesda an Ebre. Landrwa la ti divize par sink arkad, e ladan ti ena enn kantite andikape, aveg, bwate ek paralize. La, ti ena enn dimoun ki ti malad depi 38 an. Letan Zezi trouv li alonze anba, li kone ki li malad depi lontan e li dir li, "To anvi gagn to gerizon?" Paralize la dir li, "Misie, pena personn pou met mwa dan basin kan dilo la brouye. Letan ki mo pran pou desann, dimoun inn fini pas avan mwa." Zezi dir li, "Debout, ramas to nat, marse aster." Paralize la trouv so gerizon toutswit. Li ramas so nat, li marse. Sa ti pase enn zour saba. Alor, bann Zwif dir ar sa dimoun ki finn geri la, "Zordi saba, to pena drwa sarye to nat." Me li reponn zot, "Dimoun ki finn geri mwa finn dir mwa, ramas to nat, marse." Zot demann li, "Kisannla ki finn dir twa, ramas to nat, marse?" Dimoun ki finn geri la pa ti kone kisannla finn dir li sa, parski Zezi finn al inpe pli lwin akoz lafoul. Inpe pli tar, Zezi trouv li dan tanp e li dir li, "Gete, aster to finn bien. Pa fer pese ankor, pouki to pa gagn problem pli grav." Dimoun la kit li ale e li al anons bann Zwif ki Zezi mem inn geri li. Akoz samem, bann Zwif persekit Zezi, parski li finn fer sa enn zour saba. Zezi reponn zot, "Mo Papa ankor pe travay, e mwa osi mo pe travay." Akoz samem, bann Zwif ti pe plis rod li pou touy li. Pa selman akoz li finn viol saba, me parski li dir ki Bondie so prop Papa. E kan li koz koumsa, li pe met li dan mem ran ki Bondie. Zezi reponn zot, "Vremem laverite mo dir zot, Garson Papa la pa kapav azir dapre li. Li fer tou seki li trouv so Papa fer. Seki Papa la fer, Garson la fer parey. Papa la kontan so Garson e li montre li tou seki li fer. Li pou montre li pli gran travay ankor, e lerla zot pou plis etone. Parey kouma Papa la lev dimoun mor e donn zot lavi, Garson la osi donn lavi dimoun ki li anvi. Papa la pa pronons okenn zizman. Li finn donn so Garson tou pouvwar pou zize, pouki tou dimoun onor so Garson, parey kouma zot onor Papa la. Dimoun ki pa onor Garson la, pa onor so Papa ki'nn avoy li. Vremem laverite mo dir zot, dimoun ki tann mo parol e krwar dan sa-enn ki finn avoy mwa la, li posed lavi eternel. Li pa pou kondane, me li finn pas par lamor pou gagn lavi. Vremem laverite mo dir zot, ler pe vini, ler finn arive, kan bann mor pou tann lavwa Garson Bondie, e dimoun ki tande pou viv. Parey kouma Papa la lasours lavi, par enn don so Papa, Garson la osi lasours lavi. Li finn donn li pouvwar pou pronons zizman, parski limem Garson Limanite. Pa etone kan zot tann sa, parski ler pe vini kot tou dimoun ki dan tom pou tann so lavwa. Ler pou sorti dan tom, tou dimoun ki finn fer dibien pou leve e pou gagn lavi. Tou dimoun ki finn fer lemal pou leve e pou kondane. Mo pa kapav fer nanye par mo prop lotorite, me mo pronons zizman dapre seki mo tande. Mo zizman li drwat, parski mo pa pe rod fer mo volonte, me volonte sa-enn ki finn avoy mwa la. Si mo fer enn temwagnaz lor momem, mo temwagnaz pena valer. Ena enn lot ki pe donn so temwagnaz lor mwa, e mo kone ki so temwagnaz li vre. Zot finn avoy dimoun get Zan, e li finn rann temwagnaz lor seki vre. Seki mo ete pa depann lor temwagnaz dimoun, me mo dir zot sa pouki Bondie sov zot. Zan ti enn lalanp ki alime e ki ti pe donn so lekleraz. Pou enn moman, zot leker ti dan lazwa, letan zot ti pe profit so lalimier. Mo ena enn temwin dan mo faver ki dir kiksoz pli gran ki seki Zan inn dir. Travay ki mo Papa finn donn mwa pou akonpli, samem ase pou montre zot ki vremem mo Papa finn avoy mwa. Mo Papa ki finn avoy mwa, finn donn so prop temwagnaz lor mwa. Me zame zot pa finn tann so lavwa, ni trouve kouma li ete. So parol pa res dan zot leker, parski zot pa krwar dan sa-enn ki li finn avoye la. Zot fouy dan Lekritir, parski zot mazine ki ladan ena lavi eternel. Zisteman, tou seki ena ladan donn enn temwagnaz lor mwa. Malgre sa, zot pa oule vinn ar mwa pou gagn lavi. Mo pa pe rod grander ar dimoun, me mo bien kone ki zot pena lamour Bondie dan zot leker. Mo finn vini par lotorite mo Papa, e zot pa finn aksepte mwa. Me si enn lot dimoun vini par so prop lotorite, la, zot pou aksepte li. Kouma zot kapav ena lafwa, zot ki kontan resevwar grander ant zot mem, e pa pe rod grander ki sorti kot sel vre Bondie? Pa krwar ki mo pou akiz zot devan mo Papa. Se Moiz limem, dan ki zot finn met zot lesperans, ki pou akiz zot. Si zot ti krwar dan Moiz, zot ti pou krwar dan mwa, parski limem ki finn ekrir lor mwa. Me si zot pa krwar dan seki li finn ekrir, kouma zot pou krwar dan mo parol? Apre sa, Zezi travers lamer Tiberiad dan Galile pou al lot kote. Enn gran lafoul ti pe swiv li parski zot finn trouv bann mirak ki li finn fer lor bann malad. Zezi mont lor enn kolinn e li asiz lao ar so bann disip. Pak, fet bann Zwif, ti pre. Letan Zezi lev so latet, li trouv enn gran lafoul pe vinn ar li. Li dir Filip, "Kot kapav aste dipin pou donn bannla manze?" Li finn dir sa pou teste Filip. Zezi ti kone seki li ti pou fer. Filip reponn li, "Larzan 200 zourne travay pa pou ase pou donn sakenn enn bouse manze." Enn so bann disip, Andre, frer Simon Pier, dir li, "Ena enn ti garson isi ki ena sink dipin lagrin lorz ek de pwason griye. Me ki sa pou servi pou sa kantite dimoun la?" Zezi dir, "Fer bannla asize." Ti ena boukou lerb dan sa landrwa la. Alor, zot asize. Ti ena apepre 5000 zom. Zezi pran dipin, li rann gras, e partaz dipin la ar bann ki ti pe asize. Li fer parey ar pwason. Kot sakenn finn gagn kantite ki li ti anvi. Kan zot vant inn plin, li dir ar so bann disip ramas bann bout ki reste pouki nanye pa perdi. Alor, zot ramase. Zot ranpli 12 panie ar bout dipin ki finn reste dan bann dipin ki zot ti servi pou partaze. Kan bann dimoun trouv sign ki li finn fer, zot dir, "Limem profet ki ti pou vinn dan lemond." Zezi kone ki zot pou vinn trap li, pou fors li vinn lerwa. Lerla, li kit sa landrwa la, li real tousel dan montagn. Kan aswar pe vini, so bann disip desann bor lamer. Zot mont dan enn pirog, zot repran direksion Kafarnaom. Ti fer bien nwar e Zezi pa ti ankor vinn zwenn zot. Lamer ti demonte parski enn divan siklonn ti pe soufle. Bann disip ti finn ram enn distans 5, 6 kilomet, letan zot trouv Zezi ape mars lor lamer. Li ti pe vinn pre ar pirog. Enn laper pran zot. Li dir zot, "Mwa sa, pa bizin per." Zot ti kontan pou donn li plas dan pirog. Me enn sel kout, pirog la ariv dan landrwa kot zot ti pe ale. Landime, lafoul ki ti finn res lot kote rivaz remarke ki enn sel pirog ti dan sa landrwa la. Zot ti kone osi ki Zezi pa ti mont dan pirog avek so bann disip. Bannla ti al tousel, me bann lezot pirog sorti Tiberiad e vinn dan landrwa kot lafoul finn manz dipin apre ki Lesegner finn rann gras. Letan lafoul dekouver ki Zezi ek so bann disip nepli la, zot remont dan pirog e zot pran direksion Kafarnaom pou al rod li. Kan zot finn trouv li lot kote lamer, zot dir li, "Rabi, depi kan to finn ariv la?" Zezi reponn zot, "Vremem laverite mo dir zot, zot pa pe rod mwa parski zot finn trouv bann sign ki mo finn fer, me parski zot finn manz dipin ziska zot vant inn plin. Napa travay pou manze ki kapav gate, travay pou manze ki pa fini zame e ki donn lavi eternel. Sa manze la, samem manze ki Garson Limanite pou donn zot, parski Bondie Papa finn met mark so lotorite lor mwa." Lerla zot demann li, "Ki nou bizin fer pou akonplir travay Bondie?" Zezi reponn zot, "Fer travay Bondie, se krwar dan sa enn ki li finn avoye la." Alor zot dir li, "Me ki sign to pou fer pouki nou trouve e nou krwar dan twa?" "Nou bann gran dimoun finn manz lamann dan dezer, kouma finn ekrir dan liv, 'Li finn donn zot manz dipin ki sorti dan lesiel.'" Zezi reponn zot, "Vremem laverite mo dir zot, se pa Moiz ki finn donn dipin ki sorti dan lesiel, me se mo Papa ki donn zot vre dipin ki sorti dan lesiel. Parski dipin ki Bondie done, samem dipin ki finn desann depi lesiel e ki donn lavi lemonn antie." Zot dir li alor, "Segner, donn nou toultan sa dipin la." Zezi reponn zot, "Momem dipin ki donn lavi. Seki vinn ar mwa pa pou gagn fin, e seki krwar dan mwa zame pou gagn swaf. Mo finn dir zot, zot finn trouv mwa, me pa pou sa ki zot krwar. Tou dimoun ki mo Papa donn mwa pou vinn ar mwa. Mo pa pou pous personn. Mo finn desann depi lesiel, pa pou fer mo prop volonte, me pou fer volonte sa enn ki finn avoy mwa la. Volonte sa enn ki finn avoy mwa la, se ki mo pa perdi personn parmi tou seki li finn donn mwa, me ki mo resisit zot dan dernie zour. Samem volonte mo Papa. Tou dimoun ki trouv so Garson e krwar dan li, pou gagn lavi eternel, e mwa, mo pou resisit zot dan dernie zour." Bann Zwif ti pe marmote parski Zezi ti pe dir, "Momem dipin ki'nn desann depi lesiel." Zot ti pe dir, "Pa limem Zezi, garson Zozef? Eski nou pa konn so papa ek so mama? Kot li gagn toupe pou dir, 'Mo desann depi lesiel'?" Zezi reponn zot, "Aret marmote ant zot. Personn pa kapav vinn ar mwa si mo Papa ki finn avoy mwa pa amenn li ar mwa. Mwa, mo pou resisit li dan dernie zour. Dan liv profet finn ekrir, 'Bondie pou ansegn tou dimoun.' Tou seki ekoute ek aprann ar mo Papa pou vinn ar mwa. Personn pa finn trouv mo Papa, apart sa enn ki sorti ar Bondie la. Li, li finn trouv Papa la. Vremem laverite mo dir zot, dimoun ki krwar gagn lavi eternel. Momem dipin ki donn lavi. Zot gran dimoun finn manz lamann dan dezer, zot tou finn mor. Dimoun ki pou manz dipin ki desann depi lesiel pa pou mor. Momem dipin vivan ki finn desann depi lesiel. Si kikenn manz sa dipin la, li pou viv toultan. Dipin ki mo done, se mo prop lekor, pouki lemonn antie gagn lavi." Lerla enn gran diskision leve ant bann Zwif. Zot dir, "Kouma li kapav donn nou so lekor pou manze?" Zezi dir zot, "Vremem, laverite mem, mo dir zot, si zot pa manz lekor Garson Limanite e zot pa bwar so disan, zot pa pou gagn lavi dan zot. Seki manz mo lekor e bwar mo disan gagn lavi eternel, e mwa, mo pou resisit li dan dernie zour. Parski mo lekor, samem vre nouritir, ek mo disan, samem vre labwason. Seki manz mo lekor e bwar mo disan, li res dan mwa e mwa dan li. Parey kouma mo Papa ki lasours lavi finn avoy mwa, e mwa mo viv par li, parey seki manz mwa, li osi pou viv par mwa. Samem dipin ki finn desann depi lesiel, li pa parey kouma dipin ki zot bann gran dimoun finn manze. Zot, zot finn fini mor. Seki manz dipin ki mo done, li pou viv toultan." Zezi finn dir tousala letan li ti pe ansegne dan sinagog Kafarnaom. Ler boukou so bann disip tann so parol, zot dir, "Sa parol la tro dir. Kisannla kapav aksepte sa?" Zezi ti kone dan limem ki so bann disip ti pe marmote. Lerla li dir zot, "Eski seki mo pe dir ofans zot? Ki zot pou dir aster si zot trouv Garson Limanite mont lao kot li finn sorti? Lespri donn lavi, me lekor pa vo gran soz. Parol ki mo finn prononse, samem lespri, samem lavi. Me ena ki pa krwar parmi zot." Depi komansman, Zezi ti kone kisannla pa krwar e kisannla ti pou vann li. E li dir, "Akoz samem mo dir zot, personn pa kapav vinn ar mwa si mo Papa pa permet li." Depi sa moman la, boukou parmi so bann disip tourn ledo e nepli mars ar li. Zezi dir ar Ledouz, "Zot anvi ale zot osi?" Simon Pier reponn, "Segner, kot nou pou ale? Tomem ki ena parol lavi eternel. Nou finn krwar e nou finn kone ki to tousel Sin, ki to sorti kot Bondie." Zezi reponn zot, "Eski mo pa finn swazir zot Ledouz? Pourtan enn parmi zot, enn diab." Li ti pe koz lor Zida, garson Simon Iskaryot, parski limem parmi Ledouz ki ti pou vann Zezi.